pays the price. You will get there. Keep moving on. Keep pressing on till you reach the prize. Oh, you will get there. You will get there. You will get there. Don't you ever give up. You will get there. Keep moving, keep pressing till you reach the prize. You will get there. Keep moving, keep pressing till you reach the prize. I dey greet una, make una welcome to the late night show with Ogbolo, and my name na Hephzibah, your special girl. No go anywhere. All right. Una welcome to the late night show. Okay, are you gonna dance? So, if I show you the money, Easy Beats. You know you're not a good Christian. Wetin happen now? We just hear one very good song from Hephzibah to start the show. Keep holding on, keep pressing on. You will get there. We get there. Inspirational. We go break, come back. Are you gonna dance? So if I show you how you take connect. See, as the way Hephzibah dey sing am, he say, "Keep pressing on. Yes. We go get there." I know, you understand? Okay. So now we don dey there. Okay. She does say, you go come ask me, say, "Shebi una go dance if I show una the money?" Okay, so very, very good way to relate. E connect, abi? So focus. I said, I tell you, say you, if you say you do Yahoo boy work, you for pay o. E for too work for you. Just to confuse everybody head. But before we continue with the koko for the day, you get one picture wey I wan show now. Just during the weekend, myself, okay, so some days back, myself and Easy Beats go flex somewhere, just go chow somewhere. We come see this dog o. We come see the dog. Dog just dey, Easy Beats just carry the dog matter for head. Say, how they just keep this kind dog for this kind place? The dog dey talk, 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 talk. As matter we have it, they come say, "Wetin be the name of the dog?" As Easy Beats look, that the man come say, the owner of the dog come say, "The name of the dog na Easy." Mona, go show the picture, abeg. Go show the picture of the dog. Easy. He resemble our DJ. He resemble our DJ. He get your teeth. He get your grey hair wey no gree grow. He get the black hair of your head too. Which kind of dog this? He come get your eyes somewhere when you comot glass for face. There is nothing easy about this very dog. This one, everything about this dog na hardship. Hardship. No, but the dog in video we see fresh now. Haba. No, that one fresh. So why you call the, come on now, haba. No, but this one, I just put this picture. Me no be like say what, what. Ah, but Which kind of dog this one? If you wake up, see this dog for midnight, say he come meet you for bed, say he wan follow you sleep. But so no be, so no be, Forget. So no be, this one don pass mixed breed o. This one. This one na just something else. This one na mixture breed. No be just mixed breed again. That combination of different, different breeds. I dey tell you. So, okay, back to us, back to us. We'll continue for the show with our friend and dog, Easy. Ladies and gentlemen, we don enter the segment what they call the Koko of the Day. Koko. Make I tell them the koko. Make I tell them the koko. Why you fast like this? Yeah. When you sing Bangolo line, they just use the magic word. Go say, "Tungolo, cha, tungolo, ọmọ gay wa cha, tungolo." Ṣé wọlé tungolo? Ọmọ wa bí èmi lè tungolo. Tungolo, cha, tungolo, ọmọ gay wa cha, tungolo. Okay, director wey dey behind, una no do our this thing, una no do am the normal way una take dey do am. Please, please, whoever it is who is doing this whole thing, please, Let us all be in the ginger of everything. Now, our koko number one for today. Ezbeat. Talk to me. Talk to me. Talk to me. Talk to me. My brother, man, you don hear wetin dey happen? I never hear. I never hear. Man, damn, man. I beg you know. You no fit. You no see. I wan do amebo in a gangster way, but I no fit you. Man! No, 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 that one no work. Say what? What? Say what? Man, the koko, man. Say what? Ah, e no still work, e no still work. But this one no be thing wey just too sweet my mind. This particular gist, na for inside Asaba this one happen. Actually, this particular chick wey they call Ego. Ego now, she and her boyfriend, they have been together for quite a long time. But as matter come now be like this now, Ego is now hoping say she and her fiancé, they will finally go and marry. Based on tradition. Based on tradition and based as how the relation don take go. Don take go. So she have been waiting for this guy for 3 years. Three. 3 years. 3 years. 3 years. You understand? How stupid. For 3 years, she dey wait for am. Finally, this guy, she just wake up one day, just hear say this particular guy don go marry another girl. Na Ego, out of all the pain and all the whole thing wey dey worry am for head, dey worry am for head, the thing dey pain am, pain am, pain am. She still dey her parents' house. Na Ego carry drugs, swallow, e come and kill herself. Oh. Come and kill herself, just die like that. Oh, shit. Na the next morning, they just open house, so see Ego for bed with drugs on top the whole thing. She have killed herself. She don stretch for the whole thing. You get? Based on say she waiting for the fiancé. That kind That one now dey another state. She dey for Asaba. That one dey for Lagos, dey hustle. Okay, You understand? Distance dey there. So based on the distance level, you come dey form another waka with another chick. Leave Ego for that side. Come dey dey alright. Come still go. Please, I no go ever support suicide or collecting your own life. But I beg, make I dey also talk to our people dem. If you know say you no go marry that person, no friend am. Please, no go anybody, because these days, before for Oyibo, obodo Oyibo, now they hear say people dey kill themselves o. Say suicide, suicide. But now, e don dey come our own side here. E go shock you. Based on different, different thing o. Oyibo own before, they fit just wake up say, "Why did you use my toothbrush?" You just jump from upstairs. Just a, yeah, you just jump. E don finish. No be good thing at all. You understand? This issue of suicide. But most importantly, people dey do am based on emotion. Emotion na dey cause am. The part wey me see for the story be say you as a girl or as a guy, you dey date person, and if the person dey show some reasonable, you know, kind of likeness towards you, you suppose dey know. But some people dey wey dey, so this is some men dey wey no dey fit tell the girl say, "I no do again." But attitude nko, attitude no dey lie. Ah, some people dey o, they go look say, "Ah, ah, no be I'm sorry dey end am." When they don say, "Okay, baby, you are no longer giving me the attitude you were giving me before. The attention and all stuff. You go know. Some go tell you, "I'm sorry. You know, I'm in Lagos. I'm busy with work and different, different things." Different lie dey now. They no dey see. Meanwhile, he just dey dey alright. Meanwhile, they dey alright for the Lagos o. Come finally just make this girl just kpai herself like that. She no get reason actually to go kill herself based on say another person life, because the guy go still dey alive now, go still marry the girl, still continue with life, born children o. Yeah, you don different thing. You know, you come go kpai yourself for the person. Though we know say e dey pain, but please, more importantly, for those wey dey live now, abeg, make we do our best say you no play with person emotion at all. Emotional thing na wetin dey cause many wahala wey we Serious, serious, serious plenty wahala. Plenty gbege. So abeg, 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 if you know you cannot come and marry her, don't come and be dating somebody else's wife or husband. Because na so e be now. If you no go marry another person wife, you dey Yes, na you dey go, or another person husband, na you dey run. Na you dey run so. So if you know say you no go marry, no do the whole thing. Please, we are come to a mature level in this country where we are not joking with ourselves anymore. It's personal for me. Please, thank you very much. Ego, may your soul rest in peace. Amen. And you, that brother wey do that thing. Na God na go finish the whole gist. All right, koko number two. I'm in love with the coco. Ah, easy. You no enter. You no enter. You no enter. We go do a new one later. Okay. We go do another one. All right. Pastor, somebody shout hallelujah. Hallelujah. Somebody say hallelujah. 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 Hey, that's why they arrest one 50-year-old pastor for Lagos. So tell me what he do. You know what? Ask me what he do. Tell me, say no, wetin I dey think. No, no be the, no, no, no. You know, no come out. It's not that one. Ah, I cannot be the pastor. Call you come and explain yourself. For so, but no be that particular issue. This pastor now, hi, See this pastor work, like, no, heavy business o. Yes. Correct business. Pastor John, I no go call his son name. Make some people don't say, and he's my pastor. Make I no go ahead. So make I no spoil it for people. Pastor John, police don arrest am now. Sake of say Pastor John go dey sell olive oil for him church, 390,000 naira. Eh? Per bottle of oil. 300 and wetin? 90,000. Why you no go just make am 400? Maybe that 10,000 na im be the processing fee. Processing fee. Give that one as bonus. So everything fit be round for 400,000. And people dey buy. You know say this country, I no just know. For me, no be the pastor get the problem. Na the people. Na person wey dey buy the oil, na im be na issue. Why una dey behave like this for this country? Wetin you dey find? Like 390,000. And he say make she use am take wash her hair. Eh. You understand? Eh. The junction box. You understand? Make she take wash am, say for things to happen for her life. I say, which kind of nonsense be all this one like this now? People now don leave Bible now, don leave holy book o, don go dey invent their own things. As in, eh? Say, okay, you come today now, I will give you olive oil, you take it to rub your body and wash your junction box, and things go dey happen for you. Where e happen for inside Bible like that? People need to dey very, very careful. I happy say police don catch am now because they arrest am now based on say im go falsely do GBT for the woman, take collect money for her hand unto spiritual things. So they don catch am now. When they say carry am go court and everything, he still plead not guilty o. Sure. Technically, if you watch am, not guilty o. He say not guilty because na people dey carry money go give am now. No, if he go sit down say this thing like this now, na spiritual something, and I was moved by the Holy Spirit. You know say people can lie for Holy Spirit. Yes, now. Say the Spirit moved me. Oh, what kind of spirit is moving you? If pastor fit run this one, then wetin the traditional doctors wey dem dey call native doctors, dem go wan do? So wetin come be the difference? Some pastors need to dey tie red wrapper dey go church now. Mo know say that you don kuku open herbalist home. Mo just say, okay, yes, your own. No dey even dey do Emmanuel is here. No come dey sing all that. No. Just go dey do, "Emele jolo bolo kele, amaya nyele bole kele be, pua, pua, amadi, ebola tele mo kele nyele wole, anyama, anyama, eye, eye, eye." The gods are saying, we go know. Say na the gods. No come dey lie for Holy Spirit head, say the Spirit led me. What's wrong to you? Please don't try this nonsense again. I just happy say they don catch am. I happy say they don catch am. But my problem no be the pastor, it's the people. It's the people. Before, I no wan even talk go down that guy side. Where they dey suya things. No, no, no worry. Make I no just go that side. No go that side. What is worrying people? Please. All right. Let's be very, very careful for this country, and then we go see how things go take dey go for our life scenery where. All right, so ladies and gentlemen, that na the koko of the day. If you get any comments to talk concerning this particular two koko wey we don sunch give una like this, abeg una just go for Twitter @WLatenightshow. Reach for there, knack us your gist, give us your own gist on top the whole level. If they say make you come buy olive oil for 390,000 naira, say that one go change everything for your life, you go buy? You get good job, you go get good car, you get your personal house. You know, and the thing go dey attract different things for your life. You know. Favor, open door. Open door. You know say they get script for church. Nigeria like open door. They like open door. Once you hear open door, oh, open door and breakthrough. Oh, breakthrough. Open door. There shall be breakthrough. You shall break forth. Yeah, maybe friend come say, "That was what I bought now. Now wetin change my life with that?" Ah, you. Ah, they go buy like two dozen. Yeah. Anything prayer for this country, we love it. So you go buy, if they say make you come buy for that particular amount, you go buy. Or how you reason the particular gist about that girl wey go kill herself unto her boyfriend wey marry another person. Una also follow us gist on top the whole matter on top W Late Night Show for Twitter. Give us your gist, and from there we go know every. All right, so we'll continue with the rest of the show. Hefsi Basi dey inside the building, and of course the Late Night Show still dey here with your boy Ogbi, and of course DJ Easy Beat on the Wheels of Steel. We dey come back, no go anywhere.